Күндү Сахам сирин олохтоохторо, эһигини Маай, Үлэ уонна Эйэ Эйэ бырааһынньыгынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин уонна күүппүппүт даҕаны ыам ыйа диэн хоһооммун ааҕарбын көҥүллээн. Күүппүппүт даҕаны ыам ыйа эйигин кэлэргин эрдэттэн күөх сирэм тыаларгар тахсаары күөх чээлэй хонууга хаамсаары. Күүппүппүт даҕаны ыам ыйа эйигин кэлэргин эрдэттэн кыыс Амма устарын көрөөрү кус үөрүн күппэллии түһээри. Күүппүппүт даҕаны ыам ыйа эйигин кэлэргин эрдэттэн ньургуһун тылларын билээри кыракый сиэммитин үөрдээри. Күүппүппүт даҕаны ыам ыйа эйигин кэлэргин эрдэттэн күн көмүс утаҕар иттээри, кэҕэ кыылы этэрин истээри, күүппүппүт даҕаны ыам ыйа эйигин кэлэргин эрдэттэн кытыастар былаахтан күүс ылан киэн тутта парааттаан ылаары, күүппүппүт даҕаны ыам ыйа эйигин кэлэргин эрдэттэн баяннаах сайыны көрсөөрү, күргүөмнээх үлэнэн күүрээри. Күндү доҕоттор, эйиэхэ чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, бары үчүгэйи уонна бу аан дойдуну аймаабыт коронавирус ыарыы этэҥҥэ ааҕарыгар баҕарабын.